Kamňomas te pomodlinas amen adaďive prek ada than. A vas mangas, o Del, te odmukel amenge, so kerďam, so phenďam anda amaro dživipen. O, ima te avas angal o Del, tak te avas angal o Del čačes žuže jileha, ando žužipen. Lebo ňiko prek ada than nane feder, ňiko prek ada than nane oda aňjelos, oda svato. Tasar mangav ka tuke kampel adaďive po peršo than odmukiben, o Del te odmukel amenge. Amaro Dad, amaro Del, avas angal tute a mangas te odmukes amenge sa, so kerďam, so phenďam anda amaro dživipen. Amen adaďive vyznavinas angal tute sako bejnos, žužar amen, Devla, tire sente rateha, žužar, Devla, amari misel, amaro jilo, amaro dživipen ochraňin. Tire sente rateha ochraňin amaro dživipen. Obžužar amen, Devla. Amen avas angal tute a pačas paňe vďaka tire časkero rat, amen saj avas ande tiri pritomnosť a vďaka tiro rat, Ježiš, adaďive amen saj avas ande prezencia le Devleskeri. Sento Ducho, kaj sal prek ada than, ker so tu kames. Amen dovolinas tuke adaďive te koňines anda amaro dživipen, te vakeres anda amaro dživipen prik kala phrala. Vitinas tu prek ada than, Sento Ducho. Phenav, le o than, Sento Ducho. Ker tiri buči maškar amende, Sento Ducho. Andro nav le Kristoskero pher amen ande tiro Sento Ducho, Devla. Meňi Ježiš. Amen. Haleluja. Me džanav, že but pheňa, but phrala na džanen, že... Saj tumenge bešen, môžete šednúť. Že zmeňinďam e skupinka pal piatok pro utorok. Lebo kamas o piatok amen te avel modlitby. Takže furt phen varekaske, kas dikheha zaleper leske, že utorkos amen hin skupinka kade ande khangeri. Na ča muško pozor, sar phenes. Te pheneha muško, to znamená, ča o murša ade saj aven. A ima o pheňa na kamna te aven. Dôvodo soske adaďive ade nane pheňa but, vaš oda lebo but peske duminen, že oda muršikaňi skupinka, ta ča o murša ade hina. Takže také menšie upozornenie, utorky amen hin spoločno skupinka, so idžan o phrala. Okej? Streda amen hin e škola, štvrtok amen hin ženske skupinky. Nie spoločná skupinka, ale ženská skupinka. So keren o pheňa amare, so nane ade ňiko, ča hine ade o pheňa. Nane ade murša ňiko. A o piatok amen hin ade modlitby. Sar phenďam, o modlitby od 6 do 8, do 7:30, ale pal oda ko kamel saj ačhel pro nočné modlitby. Čiže duj modlitby amen hin o piatok. O modlitby, so avel, zachudel o 6, a o modlitby, so hin nočné modlitby. Okej? Takže čhavav kadi informacia ke tumende, pheňale, phralale. Čačes, sako minuta, sako časos, so das le Devleske, hin leske kuč. O Del džanel, že adaďive varekaj sal unavimen, varekaj cirda tut te soven, varekaj na birines, možno sal nasvalo, možno tu dukhal vareso, a obetines tiro dživipen, tiro časos adaďive pre kada than. Le Devleske hin kada kuč, manušeske na sas kuč, a aňi na avela šoha. No le Devleske hin ada kuč, oj adaďive sal pre kada than. A me phenav, me vňiminav jekh lav ande miro dživipen, oj te tu sal adaďive pre kada than, o Del pes starinel pal tiro dživipen. Okej, me kamňomas, oj čačes amen te furt te mangas amen, te modlinas amen vaš amare terne phrala, so služinen, so keren o skupinki. hoj te baro ando duchos, hoj pen te zakamen ando duchos, hoj pen te zakamen ande Biblija, hoj pen te zakamen ando Sento Duchos, a pes te zakamen ande služba. Hoj te džanen sar hin dôležito te služinen le Devleske. Bida avla le manušeske te nakazin la. Bida avla tuke te nakazine ha o lav le Devleskero. Tu kaj tuke hin dino te kazinen o lav le Devleskero. E Biblija phenel amenge, hoj amen te preskušinas le manušes angal oda sar les tovaha te služinen, čiže sar les oddelinaha. A vaš oda amen kada keras, mukas e phralen te anen o lav le Devleskero pro skupinki, hoj te dikhas kas hin pro oda. Na sakones hin pro oda, a na sakones avla pro oda. Ale ča kamav te pozbudzinen ole phralen so služinen, so kazinen, so aven a keren amenge skupinki. Amen, amenge hin igen mištes, mange hin igen mištes kana šunav o phrala džan a kazinen a vakeren pal o Del. Feder mange te šunen o phrala te vakeren pal o Del sar te vakeren pal varesavo phral, te pletkinen, te ohvarinen, te koškeren, alebo vareso te vakeren nalačho. A to iste šťasto som kana o phenja keren skupinka, ade hine, modlinen pes, kazinen, škola peske keren, feder sar te pletkinen, feder sar te ohvarinkeren a kajse veci. Kala phrala so aven anglal a so služinen, so keren skupinki, možno amenge na sas pre tiro dživipen ajse boje, ajso mariben, ajso bojos, savo amenge ča ov amenge plaňinel pre tiro dživipen. Prik oda bojos, prik oda mariben, tu mušines te aven avri sar jekh manuš kaj nerinďal, kaj vrejinďal. Avla útoki, avla bojos. Ča vaš oda že avľal anglal a kazines. A oda amenge na anďal nikas ko Del. A te anes ko Del manušes, prik tiri kazňa avel bombi, ataki le bengesta pe tiro dživipen. No o Del hin tuha, ham zoralo. Ma de tuke te čhovren oda so tuke diňa o Del. Te le Devleske sikaveha že čačes leha dumines, duminela te ol tuha čačes. A požehnela tut, phutereha e Biblija, a kazineha, a vakereha. A manuša avena ko Del, a manuša čherina peskero dživipen, a manuša sasona. Ale te tu le Devleha na dumines važňe. Te tu možno saj avel kaj chudeha picha andral da. Končineha. Ma rode picha, ma rode oda postaveňje, rode le Devles. Rode oda jilo kaj kamav, Devla, te kazinav tiro lav, hoj tire manuša pes ke tute te visaren, hoj tire manuša te sason. A kade hin oda trening, kade hin oda výcvik, kade hin odi posilovňa ada džive? Hoj tu kade te trenines. Hoj tu kade te trenines a amen tut te preskušinas a te pripravinas tut pro čačo mariben. Kade oda amen ča avka andro govnoro mares. Amen na sal ando ringos. Amen na sal ando ringos. Ma sar aveha ando ringos, kade amen nič, kade mares ando govno, kade o govno tut na del pale. Ale sar aveha ando ringos, ode ando oda ringos ke se jakha tut avla. Džanes kastar? Kolendar kaske kazineha. Kolendar kaske kazineha ke se jakha tut avla. On tut boxing kerna. A tu mušines te terďon sar jekh bojovňikos. O bojovňikos te rozmardol les komu avla. Čisto rat avla. Ušel opre. A pale džala. A vaš oda me kamav tut te pozbudzinen andral savoro miro jilo. Hoj te kaj čisto rat te aves, kaj na džanav sar tut te boxing keren, te ruging keren ande tute, abo so, na džanav so te predžas. Tu furt mušines te ko oda murš. Ušav opre. džava anglal. Džanes, but erval. Me somas avka zničimen, phagerdo, murdardo, boxing kerdo. A pejom. A čisto rata, dukha tut sa, ima dos. Zdav man. A džanes so man motivinďa, džanes so man diňa zor, me te ušav a pale te džav, te marav man dureder. Diňa man zor oda, že dikhľom pre khangeri. Džanes, o manuš ando ringos, ov perel te odperel. Ale o nipos kaj rečinen: Uši! Mar tut! Dža anglal! O manuša, o publikum, o nipos. So kerel oda bokseristas? Vazdel lo pošero, dikhel pre lende. Na dikhel pre peste. Čisto rat. Na. Ale dikhel pre manuša. A ušel. A ňerinel. A džal anglal. A džanes, but erval tete na musaj te ňerines ande tiro dživipen. Tete prehrajinea. Ale tu ušiľal a geľal anglal. A dokončinďal tiro mariben. Ale amenge o Del zasľubinel viťazstvo. Te avea čisto rat, te avea dukhado, te avea strapimen, tu furt ňerineha. Ale te ačhea pre phuv, nela tu viťazstvo. Na avela tu viťazstvo. Le Ježiš marde, bičhinde. O kerestos pal peste cirdelas. Kana ke sar džas ando Jeruzalem, amen dža pal koda drom. Vareko phenel maj 3 kilometri oda drom. E Via Dolorosa aži pre Golgota. Samo 20 minut, 25 minut. So ča normalno manuš phirel. Ale te dukhado, strapimen le križoha. O Ježiš trimal peja. Na džanav keci koli o Ježiš pre geja. Ale Biblija phenel keci? 14. A trimal o Ježiš peja, so trimal, džanes so kerďa? Ušija. Ale soske ušija? Dikhľa ode le Janis. Vazdňa peskero šero a dikhľa po Janis. A phenel peske: Me mušinav te ušen. Me mušinav te džan. Me mušinav te džan te meren vaš leske. Dikhľa ode tut, dikhľa oda man. A prengal amende geja. Vaš oda te kamas le Devles a kamas leske te sudžinen, phralale, mušinen te kamen tela khangera. Te kamen le phenjen, le phralen. Avla dukh, avla boksi. Ale tu mušines te den oda so te roveha. Služobňikos so na rovel. Džanes, sas prindžaris bitkaris, lačhes. Podľa nakh. Podľa nakh. Sas prindžaris bokseristas. Rozmardo nakh. Sas prindžaris les. Oda lestar kerel murš. Na oda že les nela ňič čhindo. Na oda že les nela ňič dukhado. Džanes so lestar kerel murš? Oda že hino dukhado, že les marde. Kada lestar kerel murš. Vaš oda, phrala, phralale, chodaha but rani, marďuvaha. Igen. Ale so jekh peršeder marďoha, džanes kaj? Andal o kher, andal e khangeri marďoha. Kade? Kade marďoha? Aže, čekaj na sebe. Uža pre tute. Ča avka kamňomas tumen te pozbudzinen a te phenen, hoj O Del phenďa te keras učeňiken. A o Del phenel amenge savorenge: Aven zorale. Av bojovňikos. Ma av bojka. Ale av bojovňikos. Na dara. Te kazines o lav le Devleskero, na dara. Na džanav kaske te kazines, na džanav ko ode te avel, či te avel krajis, či te avel prezidentos, šun o lav le Devleskero. Važo čačipen le Devleskero, na dara. Na dara manušeske te phenen o lav le Devleskero. Te te užarla tut, te te džanea marďoha, te te na džanav či tut murdarna, oda ňič. Ale ňigda ma dara te phenen manušeske o lav le Devleskero. Bo manuš kaj daral te phenen o lav le Devleskero, čačipen le manušeske, pomazaňje Devleskero nane pre lese. Oda sa šuvkiben, akhandipen. O Del pes priznavinel kola manuša kaj phenen zorales, kaj vakeren o lav le Devleskero, a okasar hin pisimen. A phenav ajse upozorňeňja. Ma te sal kade anglal. A aneha o lav le Devleskero. Ma ladža tut, te na avel tut ladž te phenen oda, so hin pisimen. Te na avel tut dar te phenen oda, so hin pisimen. So hin pisimen, hin pisimen. O Ježiš kana avel o beng te pokušinen les, je napisane. Ňigda na dara te phenen hin pisimen. Dara oda te phenen so nane pisimen. Ale so hin pisimen, phen. Či kamav avka varesave tips te den tumen le phralen, so anglal san. Te anglal sal a kazines a anes o lav le Devleskero. Te avel tut eye contact. Te dikhes pro manuš. Možno avla tuke avka blbe, avka dilines. Ale zadik tut pro manuš, dikhes leske andro jakha, avka vaker. Te na avel tiri kazňa ča varesavi prezentacija, so avľa a prečitinďa la, gel het. O jehovisti kada keren. Len hin prednaški. Vavel, prečitinel la, doviđenja. Na, kazňa hin so tu mušines te den duma andro ilo. Ma anas te den duma le manušeske andro ilo, na ande barvaj. Le manušeske andro ilo. A me pajkerav igen le Devleske, že me osobne, pre kala skupinki so tumen idžan, me som igen prekvapimen tumendar. O phral o Janis na sas varekana pripravimen, sas ande buči, o Del tut achajol, phrala. Ande buči salas. Kereas salo džives, no musaj te keres. No nane tut vrama po Del. Sako peske kerel vrama, isi Devla, aleluja. Ale te puteres e Biblija te preštudines le, avel tut sťavc, nane, bo ande buči sal. No aves khere, a ime vrama pe skupinka, no na sas tut časos. Ale kade tu bešel tela, me dikhľom pre tu. Ja puterďa le Biblija. Devla, de duma, Devla, vaker. Devla, prevaker tu. Ima, ima. Manges, cirdes, katal o Del. A kada dikhľa o Del. A kada dikhel o Del. A džanes so? Ča phurdel vareso ande tiro ilo. Jekh lavoro. A tu ole lave avľal kada anglal, a kamav te phenen, že me kode caji kazňa prerovňom. Me na džanav soskero avas. Te te phenlas jekh varesavo lav, so na dotňilas pes mandar, no me ajtak rovas. Te te tiro hlasos hino nasvalo, te te našči des duma, na birines te den duma, so me pačav, o Del sastarel tiro hangos. Ale kamav tuke te phenen, že o Del kerlas buči ande miro ilo. A me somas šťastno. A me radisajovavas. Pa i džal o Števkos o phral, so džanav but služobňiken, a aven anglal a na džanen sar pes te chovinen, ha? Avlo o phrala, kazinen, o Števkos avel, a kazinel o lav le Devleskero. Kada hin. Vaš da amen mušaj te mukas tumen. A te dikhas so ande kaste bešel. Peršo kade? Peršo kade? Trening. Sar kada kolos predžana. Akor avena avri. Akor džaha avri. A dikhaha sar ola testi predžana. Avri. A sar avri predžas o testi. Sar predžas o testos avri, že avel manuša maj na čhungarel tuke pro muj. Avel manuša phenel tuke: Av, mar tut manca. Avel manuš te maren tut pro mariben pre tute. Provokinel tut, džungales tuke vakerel, kerel tutar ladž. Ode. Ode, koda te predžaha, to znamena vareso phadžija ande tiro jilo, ande tiro dživipen. Te predžaha oda avri, predžaha thande khangeri. Ale te avri tu na predžaha, ima ande khangeri tu našči ačhes te služinen. Bo na ikereha avri. Te ikereha avri maksimum duj, trin kurke, a sio, končines, phenes: Dav man, me na birinav, oda nane pringal mande. Vaš da anglal oda o Del tumen skušinel avri, viskušinel avri, treninel avri. Del tumen zor. Našči phenen, že o Del nane tumenca. O Del hin tumenca. Ima oleha, že tu aves avri, a sal ochotno te terdžon a te phenen o lav le Devleskero. Oda kaj si tips, kaj si tipi, tips tumen dav. Oj avla manuš počas tiri kazňa tu kazinea, avla manuš kaj počas tiro zhromaždeňje, tiri kazňa asala. Asala. Asala tutar. Ma dikh pre leste. Bo oda tut peravela. Oda tut na del motivacija chasna, a na idžala tut. Ale dikh pre oda manuš so šunel. Dikh pre oda manuš kaj džanes, že tut rado dikhel. Ale ma dikh pre oda manuš kaj bešel a asal tutar a ignorinel tut a. Na. Na te avla varesavo virušovaňa, lebo so, tu sal kade anglal. Tuha hin o Del. A tu mušines te zastavinen. Či oda avla tiri romňi, či oda avla tire čhave, tiri daj, tiro dad, stop. Av cicho. Šun, av poslušno. Upozorňin. Ma muk oda avka. Ande kada baros. Ande kala veci baros. Odvaha. Na džanav ko hin peršo o Števkus. Me kaňomas te avel anglal o Števkus. Pavel z Tarzu, kana kamas te služinen, ov na mangďa pomazaňje, ov na phenďa: Pomazin man, hoj ker mandar ima diakonos, ker mandar ima pastoris, na, ov phenel: Požehňin man. De man požehnaňje, modľin tut vaš mange, hoj man o Del te idžal. A o dad ačhi vakeraha, modľinaha amen pro phral, oles o Sentno Duchos te naplňinel a te idžal les andre odi tema so leske thoďa pe leskero jilo. Amaro dad, amaro Del, anas anglal tute amare phrales le Števkus a tire čhas. Paňe tu les dijal avri, tu paňe leske podiňal tiro vaz a tu kames paňe hoj ov te anel tiro lav. Paňe tu phenes te keras tuke učeňiken, ake jekh učeňikos, so pes rozdelňinďa prengal tute, so diňa peskero jilo tuke a so kamel tuke te služinen. Sentno Ducho, idža les, použivin les. De duma prik leskero muj ande amaro dživipen, de les odvaha, le les sar e ladž, oslobodzin les andal e ladž. Paňe idža les, Sentno Ducho. Ando nav le Kristoskero, Dade, tu les zachraňinďal leskero dživipen, a me pačel, hoj tu kames hoj ov tuke te služinel pe sauro peskero dživipen. Amen lesa adžive požehňinas. Požehňinas les ando anav le Kristoskero. A tu les pher ande tiro Duchos, idža les pane. A prik tiro lav adžive de dum ande amaro dživipen. Meňe Ježiš. Amen. Požehňimen, phrala, av khere. Požehňimen aven saore. Džanas že o Del amen čačes kamel, a leskeri laska nane varekaj barieri zoj ale premarel sa. Leskeri laska hin ňekoňečno. A na del pes aňi te višvetines sar ov amen kamel. A kamemas te phučen, savo amen hin sťahos le Devleha. Savo sťahos amenge amen keras le Devleha. A sar amen les kamas. Či les kamas sar o počase, alebo či les kamas sar jekh skala kaj hin furt po mesto zazoraľi. Džanes, o sťahos le Devleha tut sar presikavel, sar sikavel savo čačikano kresťano sal. Sikavel sar tu čačes džas pal o Del. Kamemas te phen te tut hin čačes lačho sťahos le Devleha, paše sťahos le Devleha, tak tu les buter saj prindžares. Buter les saj prindžares, bo običajno le manušeske te pheneha Boh, tak ov dikhel oda Boh sar sako. Ale te tu čačes ano bližineha sťahos le Devleha, ajla tut lačho sťahos le Devleha, tak tu les buter prindžareha. Dela pes tuke buter te prindžaren. Oda oka sar te phenav priklad, telefonos da pripojines bengnička Bluetooth. Avka tu tut pripojines ko Del. Avka sar tu vareso keres po telefonos a šunďol oda avri andal e bengnička, avka o Del kerel a del andal tu oda avri. Kodi konekcija le Devleha. Kaleha tu les, sar te phenav, rešpektines le Devles. Tu les šunes pre jekh lav, a so tuke ov phenel, tak tu oda keres. Priklad, te tu dela kamaratos. Ela tu leha igen lačho kamaratstvo a sťahos, igen lačho. Ela tuke igen lačho kamaratos. Tu les kameha, a te ov tuke vareso phenela, požadinela tut vareso. Tu čačes oda kereha kamibna, lebo tu čačes les kames, a hin tut lačho sťahos zoralo leha. A tu čačes primineha lestar so tuke phenel, a so kamel dumi keres pre leste, tu oda čačes kereha. Kaleha sikavel leskeri laska ke leste, a e tužba ke leste. Sar amen te rešpektinas le Devles, a šunas le Devles, oda sikavel amari laska ko Del, e čačes les kamas, čačes les šunas. Kamemas te džan ando Marek 12:30. Te saj vareko preginel, please. Marek 12:30. Milovať budeš Pána svojho Boha celým svojím srdcom, celou dušou, celou mysľou a celou silou. So kada amenge saj las oda, hin oda buter sar varesavo kamipen, so tu a me prindžaras. Te dža oda andre, hluboko, tak hin oda buter. Te kamas les, naprikad, cale jileha. Sar te dža pale po prikladoske ki tiro kamaratos. Tu les čačes kames cale jileha. Te tu les leha čačes hin porjano lačho sťahos. Tak ov hino tuke, sar te phenav, priorita ando dživipen. Ov hino tuke varekaj po dôležito mestos ande tiro dživipen. Že tu les primineha, akceptineha les, sar može tire phrales, a na kamaratos. Te džas dureder, phenel savora govdžaha. Savora govdžaha, oj tiri govdži hin napťimen pe leste. Oj tu čačes dumines pe leste. Sar ada dži amen, naprikad, la mange priklad palma. Me som ande buči, kerav buči, ale me čačes duminav pro Del. Duminav pro Del, so mandar kamel a so kamel te kerav dureder. Sar miro dživipen te dživav leha, bo bi leskero čačes me našči dživav. A te amari misel ejla furt napťimen pro Del, amen buter duminaha pro Del, tak amen priminaha le Devles anda amari govdži, anda amari misel, anda amaro dživipen, so ejla andre amende buter Del, a furt buter, a buter. Phenel, savora silaha, savora zoraha leste kames. Te des andal tu sa avri na polno, savori sila, savori zor, te keres sa so ča birines. Te keres sa so ča šaj tu keres, že ma maksimum, že ma buter našči. Kaleha že amen presikavas, že čačes kamas le Devles. Oj amen džas ži ke koda levelis, že ma maks, že ma buter našči, že amen prenga leste čačes ma na dela pes buter, ale hin oda maksimum so amen šaj das andal amaro dživipen prenga leste. Kaleha šaj sikaves, te šaj phenav, te kamas les cale životoha. Avka sar o Del amen kamel peskere dživipnaha, lebo avrial diňa peskero dživipen vaš amenge. Te les kamas, tak pal leste the phiraha, a kamaha buter lestar. Laska ke leste, kaj nane pal o citi. Te jekhvar amen citinaha akake, tak kamaha les frimeder, te jekhvar amen citinaha akake, tak kamaha les kapka buter, ale majno laska te hin, sar phenďom, jekh skala zoraji, kaj hiňi furt po mestos. Ando lačhipen the ando nalačhipen. Buterval avel problemos anda amaro dživipen, a amen duminas o Del amen na šunela. E laska amari ke leste ma perel polovkes. Avel problemos so ma može na birinas te džan anglal dureder. Em e laska ko Del perel amari. So čačes, kada te perel ando meno Ježiš, oj amari laska te hin čačikaňi, sar phenel, te kamas les cale jileha, cala govdžaha, savora dušaha a savora zoraha. Bo me pačav, že ov amen avka kamel. A te džas dureder. Phenel: Kam tire susedas avka sar tut korkores. So me kaleske avka ijom, avľam mange ando jilo, a buterval amaro susedas nane oda phral, može saj el, može na, ale buterval hin oda cudzo, kaj les aňi na džanas. Kamľumas te phenen te kamas les avka sar amen, lebo amen samas cudza ande kada svetos, a o Del amen kamlas avka, oj diňa peskero dživipen vaš amenge. Oj diňa amen milost, amen ačhiľam leskere čhave, kerďiľam leskere čhave. A phučav otazka, sar baro lo vzťahos le Devleha, lebo nane oda instantno, že kereha kake, aj maj ela tut jekhfeder vzťahos le Devleha, ale vzťahos le Devleha pes budinel, barol. Jekh bodo, so man hin oda, hin modlitba. Modlitba, kaj komunikines le Devleha, kaj hin tut rozhovor le Devleha. Oj tu phenes le Devleske, o Del tut šunel, lebo hin amen Del, so amen čače šunel. A tu tut utišines a šunes le Devles, so ke amende vakerel. Te des o jilo le Devleske, te barol e dôvera maškar tu a maškar o Del. Te avas pašeder ko Del. Dujto bodos man hin te ginen e Biblija, o lav. So rodas le Devles, ande leskero lav saj rodas le Devles. Ande leskero lav amen saj amen stretňinas leha kade. Ande leskero lav so majnas te roden e pomoc, a majnas te roden o drom, so amen idžal. A posledno bodos man hin te keres vareso prengal aver. Lebo tiri laska prengal aver ada sikavel tiri laska, tiro vzťahos le Devleha. Te tu kameha varekas, či oda hin phral, alebo nane phral, pheň, tu les čačes kames le jileha, ande tu dičhola le Devles. Ande tu dičhola, že kames le Devles. So hin čačes dôležito oda te budinas o vzťahos le Devleha. Amen sar budinaha o vzťahos le Devleha, tak buter andre amende avla o Del. Buter amen priminaha le Devles. Buter amen, te phenav, chaha leskero lav, čajuvaha duchovne. A buter amen modlinaha, a čitinaha e Biblija, a keraha koda, šunaha leskero lav, leskero hlasos, so ov ke amende vakerel. Kamľumas tu khočinen kade, te saj amen pomodlinas, saj ušas opre. Te saj amen chudas vastestar, a te saj amen pomodlinas vaš jekh aver. Te baruvas andro Del, te das buter o dživipen le Devleske. Pane moj, mangav tut, vaš sako phral, vaš sako phen, Pane moj. Te budinel pes amaro vzťahos tuha, Pane moj. Te arakhas amen tuha, Pane moj. Te avas buter andre tute, Pane moj. Sikav amen, Pane moj, te šunas tiro hlasos, Pane moj. Te avas buter duchovna, Pane moj. použiven tuke amen, Pane môj, avka sar kames tu, te kera sa pe tiri slava, pe tiri chvala, Devla. A ker amendar služobňiken, manušen, save kames tu, te kera sa prengal tute, Pane môj. Pomožin amenge te barol e dôvera maškar amende, maškar tute, Pane môj. Dav tuke e slava, e chvala, Pane môj. Amen.